Sakit pura karena nama ini ada hotel lo laban so kita nang ya hema sorofan ini kardeng long konsulan kita ding kira pandai pesanan ini kita kan to labang ke si ning dugar ni nang lero ko jo tat hope de bang ke nili bang nili side lo bang ke si puchiro lo si non dak kasi kimong deng alang itum la i-rickshaw lo tom tom lo begra pera tum ben dak la kasi kimong deng ipon bang ke nili ta don rabe hin pen bang ke ning sam lo to churu ko jiro klem ra pera tum pur pur tang la ko helo alang itum la so ani si kito thega thek bang se peklang lo la bang ning ro lo si non apor bang ke kon kisung apor put bang ke non council pen tan le alang itum ini ningga pat hedun ji phan bang ke alang itum ana to war bang ke ciri si ke ne la pen tobe ada arar tum ini ningge sopen alang itum department thana ningang samse pen pini dak office hem pini me kai ba chok chak do ko lo dala so put thak bang ke alang itum men aron bang lang dam uit lang itum dak bang pen jing ki than pen je bang sam thek son pen besen ko men pu aron ot ka ka man thang bong ku lam kia put thak lam kia ku wan thu olu putang tela bang ke kasik sa put thak kasik sa du ku ba rep si dak bang pen ratun pen ko son son no ko jing ki than pen je bang sam thu te mi tu sen ko lam kia bang le ko son ti ka ti ju ji ma phan bang le la si bo ina ko ko rum nang ko lam ti bang la ko helo jene ba nili tum tom begra pet ajirpo alangli tiripura alangli ko son ne inam amithang ajadi cedam lo ko son ne inam aju angna ben alangli cetong lo amati ko son ne ke cepayo di pane bodio lo kita me alangli cepayo pun ida kita ini ari alangli inam aju angna ben alangli engna ari deng ka alangli ko nang ko sila si nilitung ning oi cetak lah alangli nilitung lo gari tu nang beg dun bom una hotita alangli ko ano aning ro cipi nilitung lo pini jada kamalam pita alangli ko ano ni na cepat duk alangli phan kasi si tinu nita yo lapen niliga tuning ribia bangke non kacari bom aparti lakite akiting atum phan kusitame nilihin pen tuning ribia bangke alangli chora bang alangli chor apiso asu atum akisung ko ano ne kisung ke dogi alangli tumpen akirap dia sonte nilihin pen alangli tumpan tuning riparlo lasi nilitum ahin pen si nang tuning ridun lo lasi arlengete atum akete akiding cmem atum tutame alang lipan arong abang abeta lo apito asu atum apa asumar bahini do sepingsu ante lahai tumpan nang itu mahin pen matha duna sonte nang churu parte ge nilitum afan lasi nang tuning nilitum ta nang itu kan belinga tuang kan bang penting tak nang cuniri lah lasi nang itu nang rap piason kan lili tu mau grup amunit lah nang rap piason te tu lasi ning helo nang rap ko kusi alang council akit ding atun panta lili suri akar dom sita lili tajile ning atong akar dom sita lasi lili tu ma ladak bolthol mane isuison suge bi ne sitame nilitum mane bibe ta joge mane nilitum nona sona kisung pine kaciram nang ko kadimbang ladak mane la si agru si keseng dad isuison hisa kasi jada kisung non nilitum rabdun nang ko non kusitame nilitum keng bailo mane sikai sibakutame non mopen sarabang itu son taksi karbi hong hari tu ke aniyom do lasi alang lipan jomrong mi kapirab dia phanta akar yong kapirab dia phanta ko anlo ni cross ke nangi abia go pen ke danglo ahor ahan atiput ajiran
lasi lahai akisung alang itum lahai akam kacepo jog ye pan lahai akuros kaculong ye pan alang itum akisung do apigedo tum sita lasi kado we akithe kiding tum pan mili akithe kiding atum teng alang ni bang kado we karbiang long arat atum ta irap dum te suru parlo lasi dimilam tu pansu